Away, my people. Wonder shall never end. My people, una know say we new enter 1st of April, so I come decided to prank some of my friends and some of my family member. My people, first person wey I first prank na this my younger sister. She be like say she wan go baff. Na I just call her say, "I don born o, I don born baby girl." Una know say my baby new complete 4 years. So I no know say a lot of people dey expect second baby from me o. Hey! Na she come run come out, no be small, carry powder, she forget say she no wear bra. Dey run dey go for street o. Before I come tell her say, na prank o. Fast forward to this my sister wey be say she dey work for here, na Italy she dey o, she na working place she dey o, na she say wear mask. Na I call her say I don born o, she dey happy. And for where she for dey work, dem no dey use phone o. She come say make she call me for video call. You see the way devil take dey do e things? Hey God o, thank God say devil no use me take go make am lose her work o. And she no go ever lose her work. Na so she call me o, na I tell am say, I just dey o, I dey, the baby dey with the nurse, me I dey sleep. She come say, "Ah, sister, me no understand o, you no be like who born o." Hey, fast forward to this my friend wey I come see prank o, I no know say. And I first call her, she no pick call. Na I come call, I come drop message for am say, "I don born o." She come dey call me o for video call, and e don tey wey we talk o, e don tey wey we talk well well. She come dey call me for video call. I no know say a lot of people dey expect me for another baby o. As e call me, see me say I dey eat better semo. Na I say, "Ah, person wey dey new born, e dey eat this semo." Na I say, "Ah, I dey eat na, baby dey." He say, "Ah, e no even show say me born. Wetin dey happen?" Na there me come tell am, me and her come dey gist. The way we come take dey gist, no be small, no be like who new born. Ah, this my girlfriend, she surprised. She say, "Ah, you no born. Katarina, you no born." Na we come start to dey gist. Fast forward to this one wey this my girlfriend, friend like sister, wey I call, she dey Germany. Because the time wey I take do my marriage, she was here, my people. No be small. Na she come call me o, and una see am for her face, she no too dey strong. She call me say, ah, she for come do omugwo and she no too dey strong o, make she see baby na. Na me come tell her say baby dey with the nurse, me I dey my own, baby dey with nurse. No be small thing o. Prank wey people dey do, e go turn well. My own, e reach my turn, I turn am to another thing. No be small. Una no vex say I lost the conversation with them, because the thing I be record am, I no know say the voice dey silent. Una no vex. Na im make me say make I use my mouth take gist una wetin happen for inside April 1st wey I take prank them. Although I prank my mother own o, but my people, no be small thing. I come prank all of them. No one wey I no prank. All of them for put o. I no know say a lot of people don dey expect the second baby for me. Na I come prank one of my brother again o. This my brother own, e come even sweet me pass for body. As she just call me say, "Ah, so you get belle since then, na you dey hide am?" I no know say if person get belle, dem dey announce am o. Na I don know, so that if I get belle, I go just quick tell am say my brother don get belle o. No be small thing o. This my brother wan make me laugh. He say, "Ah, you just get belle, you just keep am. Wetin you see?" And when I come tell am say na prank o, if you see my brother face, I no know say dey expect another baby again for me o. Una no worry. I go give una pikin, I go give una children. Children, na I go give una children sis. For those of una wey dey expect another baby from me, very soon I go give una my baby girl. And una no forget to follow this page, subscribe to my YouTube channel, and also drop your congratulation for me, because very soon I go drop my baby girl. Bye bye.